Falam Khawpuia Veng pakhat chu Pathang Khan an tia oma chu Veng an phua dan chu hetiang hi ani vailian thanga khup no hual ngau tha apa tlang suaka se ek khwa ani sangkha zakwa parukum khan se ek khwa a dispensary thatak an honga ta chuan vai doctor pakhat le compounder pakhat an thok ani se ek mi pui te chuan babu puya le babu tia an ti mai thin tong le tua tan pathanga vailian thanga chu an manga se ek damdoi in chu simhel hovin runan tuma wangin an omngam talova damdoi in chu ti top anita ani pathanga chuan falam damdoi ina tong le translate na book athok le a atoi zong in soi ila pathanga chu sangkha zakwa somthum pariata athita a pathanga chung te chu zimtea an lo pem manawangin arwang ero zimtea phur tha in zimtea an phumani pathanga hi hualngau zinga sarkar na thok masaber ani nge tichuan ama pathanga shet reng na lung ero Falam Khawpuia phungki sikul chaka phun ania chu veng chu phungki sikul veng titalovin pathanga lung phun choin Pathang Khan an tita ani